Í nafni Guðs, föður, sonar og heilags anda. Amen. Góðum stað standa þessi orð. Vindin sérðu ekki. Voldug röddin hans. Kvíslar dynur syngur. Samt við eyra manns. Vindin sérðu ekki. Áhrif hans má sjá. Báran rís og bylgjast gras, þá brestur stormur á. Andi Guðs sést ekki, en hans góði blær, hrekur hryggð og ótta, hann er gleðin tær. Amen. Í 90. og 1. Davíðssálmi er rituð þessi setning því að þín vegna býður hann út englum sínum til þess að gæta þín á öllum vegum þínum. Amen. Thank you.
við ykkur um að rísa á fætur og heyra heilagt guðspjall. Markús ritar í 16. kaflanum. Þá er hvíldardagurinn var liðin, keyptu þær María Magdalena, María móðir Jakobs og Salome innsmist til að fara og smyrja hann. Og mjög árla hinn fyrsta dag vikunnar sólar upprás koma þær að gröfinni. Þær sögðu sín á milli, hver mun velta fyrir okkur steininum frá grafarmunanum. En hann var mjög stór. Þær stíga inn í gröfina og sjá ungan mann sitja hægra megin, klæddan hvítri skikki og þær skeldust. En hann sagði við þær, skelfist eigi, því að leitið að Jesú frá Nasaret hinum krossfesta, hann er upp risin. Og þannig hljóða hinn heilug orð í Jesú nafni. Amen. Ég geng kringum allt sem er. Ég geng í þín kringum allt sem er. Innan þess að er veröld mín. Innan þess að er veröld þín. Minn skuggi fjell stund á gluggans gler. Minn skuggi fjell stund á gluggans gler. Ég geng í hring kringum allt sem er. Og utan þessa hring er veröld mín. Utan þessa hring er veröld mín. Náðsi með okkur og friður frá Guði föður vorum og drottni Jesú Kristi. Í lífinu er ómetanlegt að eiga sterkar, mildar, raddir samferðafólks
og traustar hendur sem benda og laða að. Leifur Hauksson hafði yndislega og trausta rödd í þessum heimi, hvort sem það var sem einstaklingur eða í starfi sínu í útvarpi. Hann hafði þann eiginleika að geta auðveldlega laða samferðafólk sitt áfram og bent á ýmislegt áhugavert og gagnlegt með atferli og framkomu sinni. Tær, mildur og bjartur. Og hann hafði áhuga á öllu í lífinu. Hann vildi læra og prófa og að stundu kallaður af sínu nánustu Leifur Attenborough og ekki á ástæðu lausu. Hann hafði nóga þolinmæði og virðingu og hann hélt vel í barnið á sér eða í sér og fólk laðaðist að honum með augun á stóru atriðunum og pældi hlutunum. Já, og bar virðingu fyrir fólki. Lára og Hugi, börn Leifs og Guðrúnar konu hans, segja til dæmis frá því þegar pabbi þeirra hafi komið heim úr vinnunni eftir hádegi á virkum dögum. En hann var þá starfandi hjá morgun útvarpi Rásar 1 og mættur þar klukkan 6 á morgnana. Hann hefði þess vegna getið tekið á móti þeim sískinum þegar þau komu úr skólanum og húsið fylst af vinum þeirra af því að þangað var gott að koma. Og þau nutu gestrisni heimilisins, já og hlýju heimilisins. Og einhverjir vinanna voru orðnir það heimakærir hjá Leifi og Guðrúnu að þeir voru farnir að skrifa á minnislistan á ískápnum. Það sem þeim fannst vanta hverju sinni matakynnis á heimilið. Og hann var mjög fær í sínum starfi. Hann kynnti sér málefnin sem hann fjallaði um, hann las skýrslur sér til glöggunar og upplýsinga áður en viðtöl voru tekin, vann að færni og fagmennsku og setti sjálfan sig aldrei fram fyrir viðmælendur sína. Og hann kunni þá list í útvarpi að nota þagnir og nota það rétt. Röddin hans Leifs hefur verið til dæmis á Rás 1 í áratugi og fyllt ungum sem öldnum. Hlý og yndisleg, tala héðan til hjarta, frá hjarta til hjarta. Og þau eru ófá árin sem margir vöknuðu með röddina hans Leifs í útvarpinu, ósjaldan sögðu og þá oftast eldri konur við Guðrúnu eiginkonu Leifs, mikið er alltaf gott að vakna með manninu þínum á morgnana. Guðrún segir að þetta hafi smá vanist. Sögurnar á hans voru skemmtilegar. Einu sinni var hann ásamt samstarfsfélögum sínum á Kringlukráni og fór út á svalir til að reykja og ung stúlka þar tvítugt fekk eld hjá honum og þau fóru að spjalla saman. Hún spurði með hvaða hópi Leifur væri á kránni og hann sagði þau væru frá Rás 1 og bætti svo við. Þú ert svo ung að þú hlustar nú örugglega ekki á þá rás. Jú, á hverjum einasta degi, svaraði stúlkan. Nú já, er það virkilega, sagði Leifur og tókst allur á loft í huganum við undirbúa eftir fylgnisspurningar, hvernig, hvar og hvers vegna. Náður en honum tókst að spyrja draf stúlkan í sígarettunni og með henni samræðurnar þegar hún sagði á innsoginu, já, ég vinn á elli heimili. Og þetta er þessi lífi snýstum, sönn og tær gleði. Ekta. Hann fættist að skjólbraut 15 hér á Kársnesi þann 11. október ári 1951. Sonur Hauks Jóhannessonar og Auðar Helgu Jónsdóttur og þau eru látin. Eldri sískin Leifs eru Geir, Auður og Haukur. Og foreldrar eru að bjuggu frá árunum 1945 að skjólbraut. Húsið nefnt Bankasel, en þar var skjalasafn ríkisbankana í seinni heimstyrjöldinni. Vatnsveita var við húsið og nágrannar sem flestir voru án vatnsveitu fengu að tengja við hana þangað til að kerfið gaf sig.
Kástnesi var á þessum árum strjábílt og langt í ýmsa þjónustu. Kýr niður á Rútstúni, engin götulýsing og áframætti telja. Bæjarskrifstofurnar í næsta húsi og oft léku Leifur og félagar í knattspyrnu á planinu þar og því fylgdi að sjálfsögðu mikið að börnum og stundu var skotið fast og bolta skullu á rúðum á bæjarskrifstofunni. Þá kom Hulda Jakobsdóttir út á plan og gaukaði einhverju hópnum og allt róaðist einhvern veginn. Auður móði Leifs var ein af stofnendum leikfélags Kópavogs og oft komu Leifur og sískinni hans með á æfingar. Hann byrjaði ungur að leika þar og þá meðal annars í fjallaeyvindi Músagildrunni og svo sem hinn frægi Óli Alexander Fíli Fíli Bom Bom í leikritinu Húsinu í skóginum. Og Auður, hún kendi Leifi fyrstu gripin á gítar heima í stofunni og sat hann á löngum í djúpum bláum hægindastól og æfði sig eins og hægt var. Hann fór svo í sveit á sumrin að Miðhúsum í Borgarfirði og lærði þar ýmis gagleg handtök. Og Leifur og Haukur bróður hans og fleiri stofnuðu félagsskapin Göngugarpar á sínum yngri árum. Og þar var farið í langar gönguferðir til að njóta og meðal annars á Esjuna. Og haldnir voru reglulegir félagsfundir og félagar sem skrópuðu á þeim fundum voru sektaður fimmering. Árið 1971 kvæntist Leifur Eddu Sigurrósu Sverrisdóttur. Þau slitu samvistir og eftirlifandi eiginkona Leifs er Guðrún J. Backman, dóttur Jóns G. Hallgrímssonar og Þórdísar Þorvaldsdóttur og þau eru látin. Börn Leifs og Guðrúnar eru Hugi og Lára Guðrún og maki Láru Guðrúnar er Guðmundur Þórir Sigursson. Áður á Leifur dæturnar Auði Elísabetu sem lést árið 2004 og Lísu. Og sonur Auðar Elísabetar er Sindri Már og barnsmóðir hans er Iðunn Hulda og þau eiga Flóka Blá. Svo er maki Lísu, hann er Guðmundur Björnsson Hafþórsson og þeirra börn eru Elísabet Bóvel og Alexander Hafþór. Lísa og fjölskylda senda hingar hjartans kveðjur frá Egilstöðum. Guðrún á fyrir soninn Svein og hans börn eru Anna Sif og Vignir Nói. Leifur lauk stúdentsprófi frá Menntaskólanum í Reykjavík, stundaði nám við Háskóla Íslands í sálfræði, bókmenntafræði og íslensku sem var hans aðalfag og að loknu háskólanámi gerðist Leifur kennari og síðar skólastjóri í Klúkuskóla í Bjarnarfirði. Leifur hóf síðan búskap ásamt fjölskyldu og vinafólki að Bakka í Bjarnarfirði. Árið 1985 skipti Leifur vettvang og næstu tvö ár starfa hann í hinu leikhúsinu og víðar. Hann lét burðahlutverki uppsetningu leikfélags Kópavogs á Hárinu og glötuðum snillingum. Hann lék einnig í Dags hríðar sporum og Helenu fögru í Þjóðleikhúsinu. En síðustu stórhlutverk hans á sviði voru í Hryllingsbúðinni og Rauðhólar ansi. En það var 1986 sem var í því leikriti. Þetta voru uppfærslur sem setta voru upp af hinu leikhúsinu. Leifur lék í nokkrum kvikmyndum og nú síðast í sjónvarpsþáttunum Kötlu sem voru sýndir á síðasta ári. Árið 1987 var Leifur ráðinn til Ríkisútvarpsins þar sem hann vann við dagskrárgerð nær samfellt til ársins 2021 meðal annars fyrir dægurmála útvarpið morgun útvarp Rásar 2 og í samfélaginu Rás 1 auk þess starfaði hann í sjónvarpi Rúf í Dagsljósi og í Landanum. Einnig vann Leifur fjölmarga útvarpsþætti margvísleg málefni oft tengd heimspekilegum vangaveltum, umhverfismálum og vísindum. Auk þess á hann vann hann talsvert við ritstörf, tók meðal annars saman bækurnar lykilorðin og með Leifi forseta. Bjarnarfjörður var staðurinn hans Leifs. Þar fóru Leifur og Guðrún á hverju einasta sumri með fjölskyldunni nema þau fóru í brúkusferð sumari 2001 til Danmörku og þá kvartaði Lára yfir því ekki væri farið í Bjarnarfjörð. Í Bjarnarfjörði var dvalist í sama húsinu hvert sumar en þegar það brann fyrir 5 árum réðust Leifur og Hugi sonur hans í að reisa húsið aftur en á öðrum stað og með góðri hjálp. Og það reyndi á útsjónarsemi og handlagni og stundu þurfti að prófa sig áfram með hluti. Og þá var viðkvæði til dæmis. Það er ekkert víst að þetta klikki.
Hann hafði dásamlega söngrödd og var afbragðsgítarleikari og lagasmiður og þekktustu lög hans kom út á fráfæru þokkabótar og lögum unga fólksins þeirra hrekkjusvína. Hann hríðlék Leifur með þyrlaflokknum á Hólmavík. Hann söng í rúma 2 áratugi með dómkórnum og kammerkór dómkirkjunar og einnig söngfélaginu. Hann greindist með lungnakrabbamein í ágúst á síðasta ári og hann tókst á við veikindin af æðruleysi, sinni léttu lund og með samheldni fjölskyldunar. Guðrún, fjölskylda og vinir hafa staðið þétt við bakið á Leifi og gert allt sem í þeirra valdi stendur til að létta á með öllum þeim ráðum sem tiltæk voru. Eitt góður vinur sagði mér frá því í haust eða vetur að Leifur hefði fóta óeirð og ég fór því heim til hans með fótanuttæki til að lána honum. En ég tók að mér að hlýju, gleði og öllu góðu, þú sár þjáður væri. Ég sagði honum að loksins væri presturinn í hverfinu farinn að gera eitthvað gagn, koma með fótanuttæki heim til fólks. Leifur hló dátt af hjartans list, frá hjarta til hjarta. Og við kvöddum svo að tærleika hjartans, mildi og birtu eins og alltaf. Hann lést á Landspítalanum 22. apríl síðastliðin og Ása og Hjálmar senda hjartans kveðjur frá Brussel í Belgíu, íbúar Bjarnarfjarðar fyrir og nú, byggja fyrir innilegar samúðakveðju til Guðrúnar fjölskyldu og ástvina Leifs. Þau mun ætið minnast hans með ást, virðingu og gleði og eru þakklátt fyrir að hafa fengið að kynnast þessum hlýja, yndislega manni. Blessaðar veri alla tíð minningarnar Leif, ástkæran vin. Og athöfn lokinn ykkur boðið að þykja veitingar í safnaðar heimili kirkjunnar sem hér neðar í brekkunni og er nefnt borgir. Og bálför fer síðar fram en hvatt verður fyrir utan kirkju að lokinni athöfn við kistu. Ský dregur fyrir sólu og kliðurinn brestur og angan dagsins er horfin. Dauðin er á ferð. Heilsum honum öll fyrir eða síðar. Og allt á hann eitthvað ógerst í hverju byggðu bóli og líkur erindi sínu hvernig svo sem lífið angar og brosir í kring. Þá er þessi spurning, er sá máttur til sem hefur valdið, hið endalega vald yfir lífi og dauða? Já, segir Kristín trú. Guð sendir son sinn í þennan heim til að sýna okkur að trúin, vonin og kærleikurinn sigra. Þessi líf eftir dauðan. Ekki eru dagarnir án sásauka eða hláturinn án tára eða sólskínið án regns. En Guð lofar að gefa styrk til dagana, huggun í gráti og ljós á lífsins veg. Og undir dýfstu djúpum neyðarinnar ber höndin hans hlý og mild og englarnir hans góðu og björtu. Í ljóðabók Ferdinands Jónssonar af djúpum straumi en bókin kom út í gær, er magnað ljóð sem ber nafnið Líkn. Haust brim, ófæru bjarg, lokast leiðin öll. Fjarbláar óskir á ég, bera munu. Hæra byrtu, milda, gefa. Og dýr sér Guði, föður sinni, heilug manda, svo sem var í upphafi er og verður aldir alda. Amen.
Drottinn minn, lætur þú þjónu þinn í friði fara eins og þú hefur heitið mér. Því augu mín hafa séð mikið hjálpræði. Sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða. Ljós til opinberuna þjóðunum og til vegsemdar í þínum. Blessa minningarnar hann Leif. Þökkuð fyrir hann. Þökkuð fyrir allt það sem hann gaf. Við félum hann og framtíð okkar allra. Þú blessa fólki hans allt. Nær og fjær. Leið og styrk. Og við biðjum saman með orðanum sem sonur þinn Jesús Kristur kenndi. Faðir vor, þú sem ert á himnum,
Byggðu ykkur um að rísa á fætur. Og lofaðu sig Guð og faðir drottins okkar Jesú Krist sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krist frá dauðum. Og Jesú sagði og Jesú segir: Ég er upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Af jörðu ertu komin. Að jörðu skaltu aftur verða. Að jörðu skaltu aftur upp rísa. Veit honum drottinn minn þín eilífu hvíld og viltu láta eilífa ljósi þitt lýsa honum. Hann hvíli í þínum friði. Amen. Og við skulum standa áfram. Ískri blessun eftir John Donahue sem var ísku prestur og hafði umhverfismál mikið og brann fyrir þau á sinni könnu. Það var þessi fallega blessun sem heitir blessun englana. Englar fegurðar blessi þig og beini til þín straumum blessunarinnar. Vöku engillinn veki hjarta þitt til að ljúku fyrir öllu því góða sem umhverfis þig er. Engill innsæðisins gera þér fært að standa á þröskuldi óvissunnar og koma auga á möguleika og tækifæri til góðs. Engill ævintýrana trufli einhæfni og rjúi fjötra vanans. Leiði þig á óvæntar slóðir þar sem allt sem ónáðar þig fellur í ljúfa löð. Og engill uppörvunarinnar staðfesti í þér sjálfsvirðingu þína og heila sjálfsmynd svo megi lifa með þeirri reist sem sál þín býr yfir. Og engill réttlætisins trufli þig og knýi til að taka málstað hinna snauðu og kúguðu. Og allir góðir englar vendi þig og gleðji. Í Jesú nafni. Amen.